Hello guys, welcome back to Naga Villagers ta. Aji tu eku kuribole nai, to ene murgi pali thakia tu taila ghor banabole ase de. Bosti manu ase, bosti te thaki na enika murgi pali ase de. To aji banabo thakia tu etu khan enia dangor senta thakia khan etu khan bon kuribole ase. Bon nakurile jao thakise hoile local khan gusise koile tu etu khan ke murai diye. To aji tu bamboo phatabo, bamboo phatai na ekta ekta kurina bon kuribole ase de. Puila tu etu dangor lathi para bon kuri thake enia khan. To enia pura bon kuri dia la bhal nohoa nishina hoise. To aji eku kuribole nai, bamboo phatabo, bamboo phatai kena etu khan kuribo. Enia kam kuribole bishi khushi pai. To aji etu kuribo. Apni khan ke dikhai dibo kinika la kuribole ase. Bamboo phatai thaki ase de enika. To sathi bi aji eku kuribole nai koise. To tai bi moila modot kuri dibo koise. To duijone ekelogte kuri ase de. Enia katise, phataise de etu bamboo khan tu. Enia choto choto kurina dibo. Alag alag la ase etu. Etu alag daba. Alag daba la ase de etu. Aru etu bi alag daba la ase. Ena duita banai ase. Jaina sabo, punchibo na nai. Punchai na koile aru putabo. Kura tu enia kuribole ase de. Enika upor para bamboo dibole ase. Olop olop kurina, senta kurina. To, etia jai kena kuribo. Enika banabole ase de. Etia khali bamboo rakhise. Hoile tar para bandibo etu khan. Etu kura nai etia bi. Etu bi enia same, enia same kuribole ase de. Etu khan tu enika hoise. Etu tu dorja ekta banabo yate. Tar bandibo etu khan pura. Tar bandibole ase. Enika banai ase de, khatam hoise etia toh. Tala dorja bi banai thakise hoile, nadia jabo, alag ekta di dibo. Enika banai ase. Enika ase de. Etu bi dorja banai na, manu ghusibo para la rakhi dise enika. Toh, aji la video tu imani dikhabo. Next video te log pabo.